kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas na napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagaya mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, sada kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga iti surat, ti pagkasalitaan ni Emmanuel, iti kalman laeng, iti panangisurat ni Saldi Codalda, ibarangay 8 o San Nicolas Ilocos Norte, iti napauluan iti naisalumina, asabong. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tagsangsangitak. Wen kabayatan ti kalaysa na daeg daydi a seremonya ti kasar. Agsa sa innek ti puso. Palubusan ka ayat ko. Ket tunggal addang mo adumano ni ti altar. Kaduami di kiti nagadnakken ka. Ket kay paparan na kanyak iti na inot akasla pan nakaidasay ko. Agur oray ken ka ni Conrado iti dana ana arkusan ti sabsabong. Ken naaplagan iti karpet. Iyawat na ka, dagiti rakkel mo, iti may nga landing nga hawayano. Ket awatem to. Awaten na ti dakurap mo, tapno agtuloy nga agmarcha, ken dumanon kayo iti sango, ti agur ore apadi. Amang ipatungpal iti serbisyo di misa, ken seremonya, tinasagraduan na kalesa. Anyan sa makatitileng iti panunot ken isip ko ti sonata, ti ayog manipod iti choir ken organ. Arumbeng kumanga maduayaak iti imas, iti patpatayabda nga sonata kas background. Ken dikiti nakaimatang nga sponsor, ken dikiti ng ruay nga nangatendar iti kalaysa. Diyak laki di maitured nga buyaen. Ngem gaputay patpateg ka. Rumbe nga ipateg ko desisyon mo. Kabutan nga man napakaragsakam ket ipateg ko. Nupe ka ipapanan ti pupusay ko. Uwen, addaken ka ti sapsapulen ti riknak. Ti bakabuklan ti arapahap ko. Sika ti gapuna tapno kayat ko ti agbiag. Sangitak ti damsak ti naipasabog. Damsak ti naipasabog piman agasat ko. Ket buyaen ka ti baet iti ladingit. Ti agarubos nga loa ken maasot nga sa ibek. Isuda ti roknoy ko ken ka. Tapno maibudi iti siled di tapusom. Asyak alinaksid ken sinair mo. Hagnanayon nga agur-uray ken ka. Uen manong nemi na sa nga awatek ti kinapudno. Ket amumla kuma. Amula kuma ni Adelpa. Nga imbilang ko ana isalumina akas maisa nga sabong. Adtuyak amang saksaksi iti panagkalaysada iti lakay nga hawayano. Ket bayam kadi manong nemi apalubusan nak ta itultuloy ko iti manang mangsarindanew ipangipeksak iti iroken ti puso ken rikna.
nga digito'y nga balikas asumarno ket may turong manen ken ni Adelfa. When Adelfa, amom kadig sipod imbagam kaniyak ngagsinatan. Kasla na sentensya anak amatay. Impod no midi kaniyak kamasigog ka, ket maragsakan nak. Tadan bunga ti ayan ayat ta. Kunaek iti panunot ko nga addan gapuna, tapno mapilitan datatan keninanang mo, nga siyak ti pakiasawam, imbes kiti maisangalanding hawayano. Wine, kagurguradak dagiti dakkel mo, jak ka no maited ti pakaragsakam, ken jak maipay ken ka ti darang ay amasakbayan. Wine, napateg ti masakbayan, masakbayam ken masakbayan ti pamilyayo. Ta nakatuon ken katinamnama digiti maadi-adi a kakapsat mo. Sika ti maobligar nga mangipaay ti kasapulan da. Laeng no makiasawa da, makiasawa ka ken ni Conrado. Nga malaksid ng hawayano, baknang, ket matawing nakanto, tapno makadanon kamit sa Haway. Ket sumurot to ti pamilyam, nga di mainsasaan. Amok nga tubeng ka nagkedked tiriknam. Amok nga napudno ka, nga nagmayatmet kanya. Ket napaniknikak, iti subad day nga ayat. Nagasatak ti impaay mo, keninsukom kanyak ti bagim. Kas pamaniknik iti kinapudnot panagayat mo. Hagsangsangit ka idi ibagam kanyak, ngaglinipatan. Gabutasahan mo nga malibasan ti pateg ti desisyon dagiti nagadnakken ka. Uen kayarigam ti naisal sa lumina sabong Adelfa. Tipikal ti ayamuom ken banglom. Adu ti padam nga mabalin nga ayaten ni Conrado ngem sika ti kinayat na. Sika ti pinili na akaden na ti tungpalbiag. Saan nga tubeng keng kuwana ti impudnom nga kaadat si kugmo. Kas kinasin out ti danom ti dalinak asabong ti disuor ti panagayat data nga hawayano ken ka. Nalabit ko na iti isip mo saan to nga narigat nga susuruin nga ayaten ni Conrado. Kapod na napudno ken wagas ti panagayat na ken ka. Siya sinuwak ko mga hamak aman nalon, ken anak tinakurapay. Tapno idasig mo ti wagas, ken panspas, wagas ken pasyon, iti panagayat ni Conrado ken ka. Nagasat digiti naganak ken ka, Adelfa. Hinsakripisyon ti bagi ken kararuam, ti amin-amin mo tap dumatong pal ti arapaapda. Ket sika, tinaidaton iti saangan iti sumsungka akalikakunda matungpal ti kayat da ket agasawa ken makadanon ka di tahaway ket amum la kumaano penasakit nga awatek ti kinapudno biyang ko ti sumsungga amamuam ti sasaan. Biyang kunto ti mga sumsungga mga mo ti sasaadin nyo. Amom kadi anadamag ko nga nadungo ni Conrado. Iti impas nga iko, wano impas nga imo nga anak ta. Ti bunga na iti patempatigta. Kinaikait mo kidi nga impanagan iti anak ta, ti Emmanuel, nga siyak dito. Apeng inarahib mo ti kasta. Sanggadi, nga agimon ti asawam. Emmanuel, nga naghangkong ex mo, impanagam mo ti Emmanuel, ti putot ko ken ka, nga anak yu itan ken ni Conrado. Apeng inaramid mo sang gading agimon ti asawam, ket amuna tinagan ko, Emmanuel. Nalabit na no duwata kumati nagasawa ket karbengak nga ipasurot ti apelyedo. Tap na iso ti junior ko. Nagwapo ka di matlaeng.
ket amok nga dungdungwen nyo nga agasawa. Gabuta sa anin nga makapaot pay ni Conrado. No amumla ko maadel pa nga si kalaeng tilinaon ti panunod ko. Kaya't ko nga lipatan ka itilaksin nga ipatpateg ka. Sigat inspirasyon ko ang nagadal. Intuloy ko ti panagadal ko kadyak inailimad kang kada ito nga banag. Siya sino ka di itibiyag mo. Uno siya sinuak ka di itibiyag mo tapno ag interesado ka amamuam. Iti ba ti kaadam iti asawam. Diyak ninamnama nga biyangam ti kinatao. Apay nga mangted ka iti kwarta kanya. Kadno addan ited mo sustento ka nagiti naganak ken ka ken para ka nagiti kakabsat mo. Addamaten ited mo kanyak. Ipaw-paw itanak miti dulyar. Adda ka di karbengak. Aping ikanak. Ibaing ko teraramidek ni ipaay nga tulong kanyak iti araramidem ko nakuma. Jack rigaten kani paidem ken ka abiyangam ti panagbiag ko. Sa bali ti lubong ko ket sa bali meten ken ka. Jack maawatan ti kayat mo nga parangharang kanyak. Awatek no anya ti pagayatam. Para pakaragsakan tayo. Pakaragsakak at tulungan nak iti panagadal ko. Ket supapakak met iti panangigumes ko ti agadal. Tada ito ti wagas mo nga mangiliwliwag iti panakapaay ko. Adel pa ado nga babay iti mabaling nga pagimaw ingat tayat ko. Ado nga sabong iti kampus ang universidad na pagadalan kemsa nga daytan tinapateg kanya. Tak makumikumak iti pateg ti panagadal ko. Inbilang ko nga na baganakem ti ado nga sakripisyong kanya. Ket utang ko ken ka, ti panagturpos ko. Babayin ka dagiti dolyar, ngayon paupoit mo, nakapagturpusak, agyamanak adel pa. Uwen nabayagan nga panawen dedi, tadakkelan ni Emmanuel, ngayon panagan mo kaniya. Napananan datapas basahin ta, apay mateng nga na trip up dati computer ta. Anyat kahit asawan na ito ita. Apay nga na trip up. Nadalapos ka dito, switch na. Ito na minsan nga nagtagtagain pa kabayatan. Ako nga. Sa baliyatan. Tekto. Na minsan manong nimi nagtagtagain pa kabayatan nga matmaturo ka. Loko ka. Dagtagtagainap ka kadino nakasiriing ka. Naloko rin sa saldi ko dal. Na minsan na nagtagainap pa kabayatan nga matmaturo ka. Siyempre, hanggang makatagtagain, di ka matmaturo. Okay lang. Na minsan na nagtagtagainap pa kabayatan nga matmaturo ka. Adapay kampay idi, adata kampay idi, adal pa iti igid ti baybay. Ayan, mapamanin. Para kina adal pamanin. Sige. Adata kampay idi, adel pa iti igid ti baybay. Sige! Kamatan nak, Emmanuel! Kinunam asipapardas nagtaray. Nagabating sut ka kat nagparang tinakinis, nalinis, napudaw, nasipukel abagim. Uy, adel pa! Umayakon! Umayakon! Kamatan ka! Kamatan ka, adel pa! Umayakon! Umayakon! Anyan naragsak mo, mangrugi idin nga lumnek ti init. Napardas ti panagtaray mo, orek la umalal-al, umanal-al, ngemrumbeng nga makamatan ka. Asidag ka, nasidagakon, nasidgan ka ni di ka ngay, ket natulid ta, nagtulid-tulid ta ti kadaratan, nga sabsabuagan ti agpaigid ka daluyo. Naginarakop ta adel pa. Ket pinupog kay ti agek, kada kinibibig ko, kada kinibibig mo. Ninanam ta ti samit nga abukayen ti agek, anyan nga banglum.
Oh, anyan nga bang lum, Adelpa? Emmanuel, nagasog ka, idi adan, dahil iti bibig ko, iti barokong mo. Adelpa, ah, Emmanuel, oh, Adelpa. Naisalsal mo na ka asabong akas kunak. Naisalsal na ka asabong. Kumagat ibubus ko, ti amin nga rik na ngagmusong iti pusong. Kaya mo nga oray si ka Adelfa, mailiw kamit kanyak. Imembed ka, kat nagtaray ka manin. Sige, kamagaman na! Nagturong ka iti cottage, nakaw. Amuklatan no anyat kay papanan na, no ape ditat tinurong mo. Saan tangamin nga nawaya, taadot makakit-kita ka data, no dito'y talatan, ngaramiden ti agin na yan. Kinaman ka, kat nagturong ka iti cottage, maawata kong ti planum. Kat idi tamakastrek ka, iti uneg ti cottage, simre kakmet, kat inarakop ka nga dagos. Nagasog ka manen nga nagkuna. Oh, Emmanuel. Oh, Delpa. Di mon linapdan nginikat ko titupis mo. Damom nga pasalsali, tad-adakay kayat mo, naawan, iti makalaped. Dan yaman nga ramidek, kadigiti duwaman sanas mo. Nagtangad ka, kadim pangatom, ti barokong mo. Tapno ad-adda nga aking ngat-ngato, dagiti duwaman sanas mo, ngem ti ulom. Tapno kayat mo lagi parangara nga talaga, nga dagiti mansanas mo, tirugyakon nga karimkamen. Tadita ngamin, ti adadda nga pakariknaam ti imnas, tadita ngamin ti adadda nga pakaasutan dagiti di may ladawan nga imnas iting kapanagasog. Kasta nga rod tinaramid ko. Ti maysa nga mansanas pidisel-pisel ko. Kabayatan nga dagiti bibig ko kininugyan nan kininikinit kinaramkem ti maysa. Ket dito nga kakamakam Adelpa dagiti asog mo. Emmanuel. Tawanan ti makalaped, ore kasanot kapigsa, iting kapanagasog. Gapotay mo yung rimungsot ti ungor di kitlaluyon. Ore nga tano at dalayang ti asideg, ti kadwata, hanamangeg, taad-adda nga agari, di uyong, di daluyon, kenti uyong ko, amang mangan kadagiti mansanas mo. Nangro na lang aruda na Delpa, idi iduron mo ti ulok tapnog pababa, amuklatan ti kayat mo, nga paaramid kanyak kaka, tinakpanangan saan lang mansanas, no diket pati bibingka. Adadan ti asog mo, idurogyakon kakinikiniten ti bibingka, nga nakalnet. Emmanuel. Oh, Emmanuel. Jag amo idi no anya idi ti planom no apay nga namin pinsan ngin sagot mo ti bagim kaniya. Jag amo nga day tagayaman ti baudi nga panakaraman ko kaday ti mansanas mo. Jak pagarupen nga day tagayaman ti baudi ngayon ka panang paraman kaday ti bibingkam. Manu ayabing ka, may salang ko na. Wen ket dito yung nagbarmes sa manen ti bagiga ken bagik. Dangro na lang aruden idi ad-addan nga imuyong dagiti daluyon ket imuyong akmet gapota sirurong sutak meten nga nangipalok. Nangikalbit dang iti gatilyo ket kinalbit kon ti gatilyo ti paltog. Adadamanan ti asog mo Adelpa nga oran niya araramid ti kapigsana di bangeg iti sabali no di kat si kaken siyak laeng iti uneg de takate. Oh,
Emmanuel. Adelfa, Emmanuel. Emmanuel. Agkakamakam. Amapanak manin. When nagpapasta, karikiti mawaw arik nata. Idiro muarta ni ti college, agin nagaw idintisip nga. Nagtaray ka manin nga panitigit ti baybay. Adelfa! Saan ka nagpatinga? Oh my God, ito Emmanuel! Nabardas ka, nagpatinga. Aging ka, nga nalupunusan ti bagim. Kat pinandagan na ka, digdirakil nga daluyon. Awanin ti makita iti batang ko. Adelpa! Hiyan mo! Adelpa! Kinon ko nagpukpukaw. Nagunggong ti abagak. Kat nakariingak. Niinang tinangriing kanya. Natagtagainip ka manin, Adelpa. Natagtagainip ka manin. Saan ko akabaylan nga basahin ti kapapanan ti tagtagainip ko kengka. Nalabit na may sa apartaan. Tanadamag ko nagsakit ni Conrado nga asawam. Kat daras nga nang degdeg. Higing ka nadamag ko. Pimusayan ni Conrado. Idinabit pa nga ipupusay na kayat ko nga ipeksak ti panagkipagladingit ko kengka, Adelpa. Kayat ko nga andingayan ka. Amo ken patsek nga agsangsangit ka. Ket kasapulan ti mangipaay iti ayat ken panarabay. Amo kang may maisaka nga mga arakop iti saem ken ladingit. Masyanak kada kayo nga aginakin ni Emmanuel. Naimbag na petisyonam dagri rakkel mo, ket ore pa'y digri kakabsat mo. Ket nagtitipon kayo di tahaway. Ragsak ko ti balegim, Adelfa. Ti balegiyo amin. Ket no pa'y mariknak ti iliw ko ken ka. Saan nga gaputa awanan ti asawam. Amon la kumanga saan nga nagpukaw ti ayat ko ken ka. Saan nakamaragsakan ti pupusay ni Conrado nga asawam. Amok impateg mo met isuna. Amok ang sinupakam ti pateg ti dunguna. Kaninted na ti panagtalek na kenka. Nalabit kung naentayo nga utang na imbaganakem iti panangasawa na kenka. Ket sa mga pagtalikodan dito. Naisaluminya ka nga sabong, Adelfa, may isa ka na patig nga talek ken drumbeng asalamet-metan. Nagunod mo ti balay iti biyag, Adelfa. Kanin bilang kumet nga utang ko kengka, tinekawes kanyak nga adal. Takait kumanin nga ipalahip, nga kabayatan ti panagad-adal ko. Nagipaw-paw it ka iti dulyar. Saan da kakabaylan nga pagadalan dagiti naganak kanyak ng babaeng titulong mo, Adelpa. Nakapagturpusak iti panagbasa. Nalabit sa anak ko man nagturpos edino dinak tinulungan. May saakon nga nanay nga engineer, uno inhinyero. Ket umanay apag sa pulak ti profession ko, kapuken ka. Na minsan at tinawagan na. Pang-aasim man ta dumawatag keng gati pabor ko na. You're welcome at your service. Kinunak gensungban. Planok tag birthday. Di ka mabalin ngay raminda nak iti plano. Ag birthday ko no? Haan, planok tag balay ko nak. Di la mabalin ngay raminda nak iti plano. Sure. Thank you. Mapamukitahin jay lute mi, iti nagpanawan mi nga balay. Taiso, iti pangipatak diram. Oh, I will do it. Adaki din nakita yo nga mangobra. Awam met pay. Di mo kadikayat na sika.
kontratahin yun, Juan. Dakilo na pagyamanak, no italik mo kanya. Juan, dita, ti pagdagosan mi, intun sumangpet kami, iti anak ko, ni Emmanuel, ti anak ta. Anak ta? Amom la kumatirik nak, idi adol pa nalas una tiragsak ko, timbagam nga anak ko, anak ta. Wan maragsakan na gabot yung palagib mo, ti bunga tayo na yata. Kaili ko ti anak ko, amumla kumadal pa, ti anak ta. Natungpal ti kayat mo, ana aramid abalay adel pa. Nalawak ang dakkel da pindas ti disenyo na. Kaya dinayaw mo ti kabaila ka ng trabaho, tinawagan nakmanen kat kastaon ay tiragsak ko. Ngem na biglak, idi, ibagam. Nga gasawa ka manin. Hagpeso? Agasawa ka manin, adel pa. Kat sa sino tinagasat nga lalaki? Amom ka di adel pa nga kasla na kudot ti puso. Amom la ko mga masahir tiriknak. Amom la ko mga sikalaing tinayat ko. Kabuta di ka maiwaksi ti panunod ko. Sino tinagasat nga lalaki nga pakiasawa am ti may kadua akong daway adel pa. Inulit ko lang nga sinaludsod kit kinunam. Secret! Mamam to! Ito makasangpat kami kini Emmanuel. O may matagbakasyon na tatang kininanang, bare makabakasyon na kakapsat ko. Kaya't ko mga matangan da, iti may kadua nga pa nakikasar ko. Ken, kaya't kung anda kan tumet Emmanuel. Diya mo tisungbat ko keng kadel pa. Huwen ko na kumangim ulimek tinaghari itinagbaitan da. What's wrong? Awan? I'm okay. Gimamum la kuma, amom kadi, nga nasair mo idi, tiriknak. Wani di mo nga kasar kayo kinikondrado nga asawam, inibturak ti sa kasla maidasak, idi kabayatan di ka kanito, nga panangbuyak ti banag magsayo. Nga mapay nga maulit ka di manen, ta, nga panagsagabak. Hanya nga ron ti mabaling ko nga ramiden. Kutimak, tigasat ko. No iso dayta, ti ipaay mo, ayat ko. Napintas ka kasabong anay sa lumina. Saan nga nagbaliw ti ba nagkita keng kaadel pa? Naunday nga panawen nga di ka nagkita. Naunday nga panawen nga di ta nagkita. Unay naragsak ko, iti sa sangpet mo, na irot ti ba naging narakop ta? Tumukno sa dilangit ti ragsak. Rangraw na lang araw din sublat ko. Nga arakupen ni Emmanuel. Uwen tumuknot sa dilangit ti ragsak. Iti kaadda ni Emmanuel nga anak takit na ginarakop kami. Agyaman nagkeng katimpudnum keng kuha nga siyak ti amana. Anak ta nga duwa ni Adelba. Kat naginarakop tayo nga talo. Anyan nga ragsak mo, anyan nga ragsak ko, anyan nga ragsak ta. Kat jak na ilimed ti sagka, ken iliw ko ken ka. Kasano nga ibagag ken ka ti kinapudno. Nga may saak pa ilang nga badsulor. May saakon nga nalakayanan nga baro. Gapo ken ka. Amom ka di nga jak kabailanan nga isukat ti ayat mo iti sa bali. Gabote na isal sa lumina ka asabong dito'y puso. Jak kabailan nga ibagakeng ka. Gabot amok nga adan agikot ta pusom. Di na magkukidikan ka no sa sino ti may kadwa nga pakiasawaam. Secret ko na maamam to sa mo ibaga. Sa mo ibaga masapol nga addakan to kadiya. Iti kaaldawan ti may kaduha pa nagkasar ko. Kayat ko, nadamagan keng kamanen, tiki na siya sino tinag-asat nga lalaki. Kuma ng mabainan. Aging ka nga sikat nagsaludsud.
At daman sa lutsudek keng ka, Manuel. Kinunam. Anya ka di dayta? Apay nga gingana itakat. Kata niya, ituloy mo. Gapo ka di taong pay asawak. Wen. Lumakay ti tawen. Ngem you look younger than your age. Jack ma sinunoo ti kayat mo sa wen Adelfa. Dinak kumaangawan na kasta. May sa tinayat ko. Awan sa baling no di sika. Jack la maibagay kang ka. Gabota mo nga ti mabiit. Kat magkiasawa ka manin. Nagulimag ka, nagsanaay ka, nakitak ti kaadda ti sirmata ka rin matam. Ket kinunam. Emmanuel. Adelfa. Emmanuel. Do you marry me? Hanya? Agang-angaw ka kadi, Adelfa. Inarakop nak. Owen. Mabaling ka kadi nga laksidan. Hindi dito si kalayang ti patpatik ko. Gabuta si katiragsak ko, ti amin ko. Si katigapuna. No apay kayat ko pa'y tagbiyan. Si Kay Manuel, ti bagbagag keng kamay kadwa, nga pagkiasawaak. Si kamat itan ti kaduak nga agmatsa, inatay egnaltan. Ngagdiso iti dapanta iti karpet. Nga dumanon ti agururay apadi. Amang ti serbisyo ti kasar para kadata. Kaslasa nagpala idi amamati Adelfa. No pa'y nagparik na kanyak idin. Idi bagam nga agkasar kamanen. Katsyak ting kayon. Sika kensyak itan kagkasar. Uno agkalesa. Saan itan nga sisyak. Uno saan itan nga siyak tibang buybuya. Kadata. No diket isudan, timang buybuya kadata. At apay layang daamang kiniinang, nga isu ti kaduak amang uray ken ka. At amat pala di naganak ken ka, nga isudat na ngabay. Tapno agmartsa kayo ngumasudig, itayan bing kada ama kiniinang. Idi, tayawat dakan, kadigit naganak ken ka, kaniyak. Inawat ka, na si pupuso, ngawan suruk awang kurang na. Ket datan ti puybuyaan da nga agmat sa nga dumanunan iti sanguanan ti nadaig nga altar. Tapno si kakensyak naten iti maikasal. Kaya't kumaidin adal pangamalpasen ti seremonya ken malpasen ti badaya. Tanabaya kumanen nga orayen iti panagraip ti bagi ken bagita. Kayat kumanin nga mangeg dagiti nakapigpig sa nga asog kanareng-eng mo. Kayat kumanin gagaramidan. Kayat kumanin ti mangiktukit iti yabin iti saklot mo. Tapno addamanten adi ni Emmanuel a junior ko. Kayat kasta nga ron tinapasamak. Idi, taddan may kadua kay pasngay mo. Nakapututak pala ang di may kadua naman pa'y natayangan akon kan natayangan tan ngagpadpada. Manong nimi dahito nga rod, arig na sa rindaniw nga nag-informa iti panangisurat, dahito yung pagkasalitaan.
nga ito adot paset na nga nakinasasalita ni Adelpa. Adot paset na nga nagtagtagainapak nga enakmeten nang iparang no kasuno iti pintas ken paot ti ingkam panagrinumansa. Kadagyaman naglaunay iti anos mo nga nang ibasa. At sabi ko tadamat na ipatik nga adal no kasapulan man nga adda-adal. Dito nga pakasalita. Tagunada ore mampay no adda pa nagsina dagiti agayin ayat. No kari nga tunggal may sa kadakwada ket isu tagtaktak no na itutungpal biag. Adda man sumagmano nga tawen ti kapaot na. Ngem basit lang deta nga unday at adu nga amang iti panagdinamet lang panagragsak dagiti na ikari aparso. Aging kakarigitoy kat kaslak sa sarindahon ni wakpay laeng manong. Kadag once again, thank you ti anos mo nang ibasa. Tuyagyaman nga pagayam mo para iti na isalumina asabong apaulo ti pagkasalita ganak ng surat Emmanuel.